そうですね。こちらは第二のふるさとみたいになったね。なぜかっていうと仲間も大勢いるしね。一番楽しいのは景色がとても綺麗ですよね。空気もいいし、それから付き合ってる仲間もオープンだし、本当に幼なじみからいるような感じがしますね。なんか気持ちが随分リラックスできて楽しいっていうことが一番感じます。The reason for practicing Aikido is my first met with Shimizu Sensei. And in the autumn I had the first Aikido stage in Siegen with Shimizu Sensei. I had a very close feeling. So I thought Sensei did the whole stage only for me. Directly contact with Shimizu Sensei, who impressed me so much that I began seriously practicing Aikido.